Lukuni bagai tei dofani bagai samung tangnani bakhago muchungmung tongkhe kotor kuchuk eba kheba jesukphano borok ongthok muchungmung tongkhe abo khlaino mano o muchungmungni bisingtino Tripura hasteni khoroksa mung gwnang rajab korong mukhuk parmita riyang bo phunugui rikha bakhani muchungmani bisingtino dofa hamkrani samung bo tangoi mano aboni bagai bakha kotor sinago buishu festival eba khaba buishu ter baskango phiakaba o terni joragono kabangma hasteni juda juda thayo tuini jungjal Tripura samchairogo nukjagoino tongmani abahaino kaisa tuini jungjal nukjagoi tongmani sal burum burumno shantir bazar bakhasteni bogabha blockni bising khobjaknai Devipur ADC amchayo phiakaba o jungjalno nugui bukhuk parmitan riyang nogo asugya karino o amchani lukurokno thangai borokni o jungjalo ni jorago borokni ganara thangai bwjakha bo jesuk mansak sak baithang sak tui tlangai o amchani lukurokno tui bagai rikha tui simia cherai rokno chamung nungmung tai saban bo bagjakha amchani lukurokno abahai kaham samungni bagai amchani lukurok parmitiari yangno belekheno kha kaham yafarkha garagini koktuma thumnai robai kok sateni parmitiari yang saikhana rikha abahai bini o chubachu abo kisani bagise aboni bai permanent solution nango tamani hingke tui kori hingke langma kori a langma no mathagi tongnane bagai tui senango the report Chumui TV ang borok bai kok salai ke ang tini salsa salai saltham se ang ani personally ang wat teiri mano but borok ke na ya permanent solution ang ko ke borok ni bukuk te jeng khana ne ne borok pasuk bir mano to ke jungne bo nang teiri phemang bo asu bai jung kaya ke jung te te na wo jung bo bai le kaya nang de gari tin gari di puno jung kaya jung supply se nang wo ba si bai le jung kaya jung ni bo api state tung wo ma tung wo to pisa dollar ro thang ye 2 kilometer hak jama ro thang ye jung be ke khau ye nu mai ne bo api nang ke jung ba sa bai le tu le kaya jung le supply se nang wo ting ngai se jung nang wo bo gari bai nang ke mo bai le jung kaya ting ngai se jung supply bai supply nang wo ke lama bo chin lama hamja lama bo jung sang yo lama bo ka hoteli di ye jung lama bo sang yo rugi rong bo jung mosto osubida to thangmaya gari pura mosto kharat ni thangmaya bo lama hamja ba bo no ni parani mo ke ti parani mo ke sakalog sato ba ke usala saman rio toy rio chocolate rio sabor hoka parmitaria bahai na khani ni bukha bai tam sanai bono mấy xã đi chỉ ăn chả mấy ăn thác cha hà na rồi thác cha à thác cha bố tôi cái chú đi phải đi từ mán tổ mông bọc ye từ quay chín thì kệ hà là chúng đi từ mấy thầu ya còn cái hà là có chúng ya từ phố cùng mấy thầu ya à bố sẽ ăn xong phải có sở khảo phải cái phải khná ông 어nek 뭐 công mà xã 아니 뭐 아니 công nó rằng mồi lười ya water scarcity is the most problem in our society. Ke ang to kabang ma jaga be rayo ke ar jaga wo chini borok rok especially chini borok rok no bukung barar no especially omo face khayo problem no ke kabang ma jaga wo borok hate khusu go tongo ke borok tui mayang go tui ka ham nungjak ni mayang go ke ang je khoroksa Tripura sani khoroksa basajak ngai ang je chuksak anti prasar ni bangi kisa or jaga wo coba coklayna ma phaika inge ang nayo je ang coba coklay ma haika no noro poje mansak noro ni bukhabai coba di inge chin do fani bagi ham khlai khlai hambai ang oro jaga wo tei nongjang nai ro phaika inge kisa misa chajang nai ro chocolate ro kisa rakha chrai ro ni bagai inge kisa misa sapan ro rakha amsa actually baksa borok to saima ya phone ongi mano ke ang to kabang ma jaga wo shooting ni bagi ma thango ba kabang ma rejamung ni bagi ma thango ke kabang ma jaga wo nugo kabang ma problems ke je problems amo kol bai thangbai nugo abo no jeng feel khlai mano ke jeng tv rogo nugo saja go amo bai am bukha bai feel ing ya ke je jaga wo
jaga o filo paisa paika ke nang sai mano bese cost o ke tong ge ang nang ni question na sara mo songo kebama borok rang paisa tong phano baksa borok bukha bai feel khlai maya ge jeng don sai mano tui guri hinge chini bagi bese jengja ge tabuk ang khlai ti no ang nor no bu koi nai paisa uiso jeng chini do phani bagi ham chin do phani ham khlai ni bagi se misa je chuksa khlai man kan ke ni bagi kisah tiang mano bat borok ni bagi onek kotor help ngi mano ge ang jo tono no koi nai waisi jeng chini do phani bagi jeng help khlai lai nai te chini do phani ham khlai ni bagi jeng te bu kusukot lang lai